ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe ke tuku e faingamālie mo e monū taimi ʻoku mau ʻinasi ai. ʻO molū homau ngaahi loto maka pea tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Lilingi mai homau Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE lava ke hiko e ngaahi haʻa mo e kovi kotoa pē ʻo homau loto, ka mau tali angavaivai hoʻo folofola. ʻA ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tafatafa kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, ʻetau maumau mafapalu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻetau ako Tohi Tapu pea mo e lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, ʻa e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fefelongoaki ʻi heʻetau polokalama. Pea ko tautolu maʻu pē ʻa e fakafetaʻi. Pe ko e hā e tūkunga e moʻui ʻoku tau fou ai, tau fakafetaʻi pē koeʻuhi he ʻoku ʻia ʻAtonai pē hotau ngaahi matavai, pea ʻikai ko ia pē ka ʻoku ou fakaʻamu ke mou manatuʻi maʻu ai pē heʻetau fehangahangai mo e mate. Ko ʻetau fakamatala ko ē ʻe fai ʻe he ʻOtua, ko Sīsū kuo ne pekia, ʻave ai ʻeku hia. Ko Sīsū kuo ne pekia, ʻave ai ʻeku hia. Tau fanongo mai he puka hono tolu ko eni ʻo e tohi Saame, ʻa e Saame 73 ki he Saame 89, pea tau aʻu mai eni ki he Saame 77 ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou kamata ʻaki e fehuʻi ko eni, ko e hā tautolu ʻe fai he ʻaho ʻo e faingataʻa? Tui pē au ko e ʻaho ʻo e faingataʻa, pe ko e mole hotau ngaahi ʻofaʻanga, pe ko e hā e ngaahi tūkunga ko ē ʻo e moʻui, ko e ʻaho ia ʻo e faingataʻa, pe ko e hoko ha mahaki fakamate kiate kitautolu. Ngaahi faingataʻa ʻoku ʻikai te tau lava pule ki ai, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ki ai? Ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau lea ki ai heni, ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko ki he siasi ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻenau afe mei he folofola ʻa hotau ʻOtua, pe ko ʻenau filifili pē ʻa e konga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ke nau tui ki ai, pea mo nau ʻomai nautolu e ngaahi tohi kehe, ko e Tohi Molomona, ko e Tohi Kōlani, ko e Tauʻaleʻo, ko e Tohi ʻa Pahaʻula, ngaahi tohi kehe ke fakauouaʻi ʻaki ʻa e Tohi Tapu. Ko e ngaahi faingataʻa ia ʻoku hū mai ki hotau fonua ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou ui ʻe au ko e ʻaho ia ʻo e faingataʻa, ko e ʻaho eni ʻo e faingataʻa. ʻOku moʻoni ʻaupito e talanoa ia ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he 2 Tīmote vahe 4 ʻi he ʻaho ni. Kuo leʻei ʻe he kakai ʻa honau telinga ki he kau faiako pē ʻoku nau talaange meʻa ʻoku nau fie fanongo ki ai. ʻOku ʻikai ke nau toe fanongo kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kakai ʻoku nau filifili pē ngaahi meʻa folofola ʻa e ʻOtua ke nau fanongo ki ai. ʻOku ʻikai ke nau fie fanongo ki he kotoa e folofola ʻa e ʻOtua, ko e potu folofola kotoa pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku pau ai ke tau fanongo ki he folofola kotoa pē, ko e potu folofola kotoa pē. Kau ai e ngaahi folofola kotoa pē ʻoku ʻikai ke tau saiʻia ki ai, ʻoku ʻikai ke tui ki ai e siasi ia. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko e potu folofola kotoa pē, fakamānavaʻi pea ʻoku ʻaonga ia. ʻAonga ia ke fakaʻilo hala, mo e akonaki, fakatonutonu mo e ngaohia ke māʻoniʻoni. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku akonaki e ʻaposetolo ke tau lea ʻaki, ke tau malanga ʻaki e folofola, malanga ʻaki e Tohi Tapu. Tohi Tapu ko ia, ʻa e Tohi Tapu kātoa ʻoku fakamānavaʻi, koeʻuhi ke tau akonaki, fakatonutonu, fakaʻilo hala he kuonga ko eni. ʻA ia ko e ʻaho eni ʻo e faingataʻa ko ē ʻa e siasi. Ko e meʻa ʻoku lea ki ai e Saame 76, Saame 75, Saame 74, kamata mai Saame 73, ʻa e hangē ʻoku tuʻu moʻunga pē ʻa e kakai taʻelotu. Pe ko e kakai lotu ko ē ʻoku nau liʻaki e Tohi Tapu. Ngaahi siasi ko eni fakametotisi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, malanga e kakai fefine mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko kinautolu e ngaahi fuʻu siasi lalahi ko ē ʻo e ʻaho ni. Tautolu ko eni tau tuʻu he moʻoni ʻo e Tohi Tapu kei tau kau tautolu he tokosiʻi mo vaivai, pea ʻikai ke fakatokangaʻi kitautolu ia ʻe he ngaahi fuʻu siasi lalahi ko eni. Ko e meʻa ko e ʻaho ia faingataʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e Saame 77. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai he ʻaho ni? He ʻaho e faingataʻa ko eni ʻoku tuʻu moʻunga ʻaupito, pea tuʻuloa ʻaupito pē kakai ia ʻoku nau fakaʻauha e siasi. Lea ki ai e Saame 74, ʻi hono fakaʻauha e siasi, ʻo ʻomai ngaahi akonaki hala ki he siasi, takiheeʻi ai e kakai. Ngaahi meʻa ʻoku tau lea ki ai, ʻikai ngata pē konā e kau faifekau, tali e fakasōtoma, malanga e kakai fefine, pea mo ʻenau faifekau, pea toʻo e ʻufiʻufi ʻa e ʻulu ʻo e kau fefine, pea ʻoku fai pē lotu ē ko e kumi tāpuaki. Sio, ko e lotu kumi paʻanga pē ia. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa pē pea ʻoku hoko e paʻanga ē ko e meʻafua e moʻui ʻa e siasi. Sio, ko e ngaahi faingataʻa ia ʻoku hū mai ki he siasi ʻi he ʻaho ni. Pea kuo kamata leva ke toʻo atu mo e kosipeli ia ko e malangaʻi e fakatomala, ko hono tali ʻo e angahala he siasi. Pea ʻoku ʻikai leva ke toe malangaʻi e fakatomala. Meʻa ko eni haʻu ʻa Sīsū kamata pē ʻene Fai akonaki, kosipeli, ngaahi kosipeli. Mou fakatomala. Koeʻuhi kuo kakato e taimi, kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala tui ki he kosipeli. Kae kehe, ko e ʻaho ia ko eni. Ko e ʻaho e faingataʻa, ʻoku sio ki ai e Saame 77, ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai. Pea ko e ngaahi meʻa ʻe tolu, ʻoku hanga ʻe he Saame 77 ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu. ʻA ia, ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni. Ke tau lotu, fai maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Ka ko e veesi 1 ia ki he 5 ʻo e Saame 77, fanongo pē kau hanga ʻo laulau atu kiate kimoutolu e konga ko eni ʻo e Saame 77, ʻa ia ko e veesi 1 ki he 5, ki he pule ʻo e hiva, ki he fai fakasitutuni, ko e Saame ʻa ʻĒsafe. ʻOku hake hoku leʻo kia ʻElohimi, kau tautapa muʻa, ʻoku hake hoku leʻo kia ʻElohimi, pea ʻofa ke ne fanongoa. ʻI he ʻaho ʻo ʻeku faingataʻa naʻa ku kumi kia ʻAtonai ē, naʻe mafao atu hoku nima ʻi he pō ʻo ʻikai mamate. Naʻe ʻikai tali ʻa e fakalelu ʻa ʻeku laumālie, ka u ka manatu kia ʻElohimi pea u toʻe. Ka u ka fakalaulauloto pea pongia hoku laumālie. Sila. ʻOku ke puke hoku laumata, kuo mafatukituki, ʻo ʻikai te u malea. Kuo u fakamanatu ki he ngaahi ʻaho fuoloa, ki he ngaahi taʻu ʻo e ngaahi kuonga. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ʻi he ʻaho e faingataʻa ko eni? Fakahū ha siasi ʻaki e ngaahi akonaki, ko e ngaahi akonaki ʻoku taʻehoa mo e folofola. Tau lotu fai maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Ko e kamata pē ia ʻa e Saame. ʻA ia ko e hanga maʻu pē ʻo lau e Saame ʻo kamata mei he kiʻi konga ko ē ʻi ʻolunga he ko e, kapau ko e potu folofola kotoa pē kuo ʻosi fakamānavaʻi mei hoto, kau ai mo e kiʻi konga ko ia. ʻA e kiʻi konga ko ē ki he pule ʻo e hiva, ki he fai fakasitutuni. ʻA ia ko e fakasitutuni, ko e foʻi lea situtuni ko e hingoa pē ʻo ʻIsileli. Ka ʻoku haʻu e foʻi lea mei he fakakaukau ko e māʻoniʻoni, mo e tokotaha pē. Kae kehe, ki he pule ʻo e hiva, ko e fai fakasitutuni, ko e Saame ʻa ʻĒsafe, naʻa tau pehē ko ʻĒsafe, ko e pule hiva ia, ko e kuonga ʻo Tēvita. Kae kehe, ʻoku hiki hake hono leʻo kia ʻElohimi. ʻOku ne tautapa, hiki hake hono leʻo pea ʻoku ne fakaʻamu ʻofa ke fanongoa ʻene lotu. Sai, ko hono moʻoni foki ʻetau ngaahi lotu, ʻoku ʻi ai e ongo ʻuhinga lalahi ʻe ua ʻoku taʻetali ai ʻetau lotu. Ko hono ʻuluaki, talamai ʻe ʻAisea 59 kiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Hoko ʻetau ngaahi angahala ko e ʻā vahevahe pē ia ʻi hotau vahaʻa mo e ʻOtua, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke faʻa tali ia ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi lotu. Pea ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau ʻunuʻunu mai ko ē ki he lotu, ke vete ʻetau ngaahi angahala, kole fakamolemole ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakahinohino foki ʻoku fai ko ē he kau malanga ē, ke kamata ke fakalāngilangi, ke anga fēfē ʻo fakalāngilangi e ʻOtua, ko e angahala, ko e ʻoku sai ke tau kamata ke fakamolemole, kole fakamolemole ki he ʻOtua, pea tau tuku ange fakalāngilangi, he ʻoku lāngilangiʻia e ʻOtua ʻetau kole fakamolemole ki ai, mahino ai, ko hotau ʻOtua ʻoku ʻi ai e mafai ʻiate ia ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea kuo ne fai ʻe ia ʻa e ngāue pē taha ko ē naʻe ʻikai te tau lava kiate kitautolu ke ʻave ʻaki ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene foaki mai ʻe ia hono ʻAlo ke hifo mai ʻo ʻai kakano, ke lava heʻene ʻai kakano ke ne hanga ai ʻe ia ʻo fakaʻauha ʻa e ngaahi tukuakiʻi kovi mo e fakahalaia kotoa pē ʻa e tēvolo, he kuo ʻai ʻi hono kakano hotau tautea. Tau tautea mate mo tau malaʻia ko ē koeʻuhi ko e angahala, koeʻuhi ke ne fai ʻe ia ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko ʻetau ngaahi angahala ʻoku tuʻu hotau vā mo e ʻOtua, ʻuhinga ai ʻa e ʻikai ke faʻa tali ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi kole kotoa pē. Ko ia kapau ko koe ko e tokotaha ko ia ʻoku vale pē ʻoku hoko faingataʻa kiate koe, ʻoua te ke ʻalu pē ʻo lotu ki he ʻOtua ka ke ʻuluaki kole fakamolemole. Kole fakamolemole ki he ʻOtua ʻo e ngaahi angahala kotoa pē, pea ke kole ke tuku muʻa ke ke hūfanga atu ʻia Sīsū Kalaisi, kae lava ke fai hoʻo lotu. He ko Sīsū Kalaisi pē taha, ko e huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e kiʻi meʻa ʻoku ou faʻa fanongo ki he lotu ʻa e niʻihi ʻoku pehē, lelelele pē lotu ia ʻoku ou kole ngaahi meʻa ni he kelesi ʻo hotau ʻEiki. ʻOua te mou fai ʻa e meʻa ko ia. Ko e lotu ʻa e fakapikopiko. Ko e lotu ʻoku fai he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e foʻi konga mahuʻinga taha ia hoʻo lotu. ʻA ia ʻoku ou kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. Koeʻuhi ko e huafa ia ʻoku lava ai ke tali ʻe he ʻOtua lotu ʻa e kau angahala, hangē ko kitautolu. ʻAi maʻu pē ʻo kole, fai e lotu ʻo kole ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻosi pē ʻetau kelesi pē. He ʻoku ou fanongo ki he kau faifekau, mahalo pē ko e fakavavevave pe ko e hā e ngaahi meʻa, ka ʻoku ʻikai tonu ia ke pehē. He ʻoku fai ʻetau lotu, ko e konga, manatuʻi maʻu pē taimi kotoa pē ʻoku fai e lotu. Ko e konga mahuʻinga taha ʻo e lotu, ʻa ʻetau kole ʻetau ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻA ia ko ia ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa e tali ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa. Pea ko e ʻuhinga ko e lotu taʻetuku, kole ki he ʻOtua, tala ki he ʻOtua, ko e ʻaho ni ʻe ʻOtua, kuo hake mai ngaahi tokāteline taʻefakaʻotua, poupou pē kau taki ʻo e siasi, ʻoku nau kamata ke fakahū mai ʻa e kau faiako ko ē ʻoku nau tali ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻa e fakasōtoma mo e ngaahi ʻulungaanga taʻefakatohitapu ko eni, fakahū mai kinautolu ki he siasi, ke nau ō mai ʻo faiakonaki ai, ke nau akonakiʻi ʻEne ʻAfio mo e kakai ʻo e siasi. Pea fakaloloma ʻaupito ia kiate kitautolu. Tau kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo fakangatangata e ngāue ʻa e tēvolo, fakangatangata e ngāue ʻa e kau taki ko eni. Pea tau kole ki he ʻOtua ke ʻoua naʻa ne hanga, naʻa ne tukuange ke takihēʻi ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Naʻa ʻafifio mo kitautolu kotoa. Sio, hake hoku leʻo ki he ʻElohimi, ko ʻeku tautapa ko hoku leʻo, ʻofa ke ne fanongo. ʻA ia, naʻa tau pehē ko e ʻuluaki ʻuhinga ia ko ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke faʻa tali ʻetau. Ko e ʻuhinga hono ua ʻoku talamai ʻe Sēmisi vahe 4 kiate kitautolu. He tau kole kovi, tau kole ʻetau ngaahi meʻa pē ko ē ke kau lelei kiate kitautolu. Kole haku motokā, pe ko e kole ha fuʻu paʻanga ke fai ʻaki ʻeku fakahāhā hoku ivi mo e ngaahi meʻa pehē. Kole ke tokoni mai ʻOtua ke lava ʻeku fuʻu kātoanga. Ko e ngaahi meʻa pehē. Tau kole kovi, tau kole tautolu e ngaahi meʻa koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi kitautolu, ka ko e fakaʻamu ʻetau lotu, ke fakalāngilangiʻi ʻa e huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku totonu ke fakalāngilangiʻi. Pea ko e meʻa ʻoku ne pehē ko e ʻofa ke ne fanongoa. Tau maʻu pē kitautolu ke fakatonutonu hotau loto, he tau haʻu ʻo kole ngaahi meʻa ni. ʻOku tau ʻofa ʻaupito pē kitautolu ki he siʻi kakai ko ē ʻoku nau kei nofo he ngaahi siasi fakasōtoma. Neongo ʻoku nau pehē nautolu ʻoku tau taʻeʻofa, pea naʻa mo e kakai Māmonga, ko ʻetau lea ko ē ki he ngaahi tokāteline hala ko ē ʻoku tui ki ai e kau Māmonga. Ko ʻetau fehiʻa tautolu kiate kinautolu, ʻoku ou fakaʻamu ke mou ʻilo kau Māmonga. ʻOku ou ʻofa kiate kimoutolu, fakaʻamu ke fakahaofi kimoutolu mei he fakataukimala hoʻomou moʻui he tui ki he loi. ʻIkai ke ngata ai ka ko kinautolu ko ē Katolika ʻoku lotu kia Malia. ʻOku ou fakaʻamu ke fakahaofi kimoutolu mei he lotu ki he tangata pe ki he fefine pe ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua Malia ia. Ko Sīsū Kalaisi, ko Sēsū Kilisitō pē ko e ʻOtua ʻoku totonu ke fai ki ai ʻetau lotu. ʻOku tau ʻofa. ʻOku ʻikai ke fai ʻa e lea ki he ngaahi meʻa ko eni ko ē ka tau fehiʻa, kau faifekau fefine mo kinautolu. Tau ʻofa ki he siʻi kakai ko eni. Ko e ʻuhinga ʻetau kole, ke fakahaofi kinautolu honau laumālie mei heli. He ʻoku tau ʻilo e fakatuʻutāmaki mo e tuʻutāmaki ko e moʻoni ʻa heli. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku ne talamai kiate kitautolu ko hono afi, taʻematāmateʻi, ko hono ʻuanga, taʻelava ke fakaʻauha. Ko ia, tonu ke tau mafao atu hotau nima ʻi he pō ʻikai mamate. Pea ʻoua te tau tali ha fakalelu, ʻoua te tau tuku ke tau maka, tau mātuʻaki kole ki he ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku ke ʻi ai he poʻuli, he ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē fakaako ʻe he ʻOtua e poʻuli, ngaahi ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke fakakaukau, ʻalu maʻu pē ʻetau fakakaukau ke tau fanga kiʻi ngāue. Meʻa ke fai ke fakalakalaka ʻetau fanga kiʻi ngāue, naʻa mo mautolu ko eni ngāue fakafaifekau, ʻalu maʻu pē fakakaukau ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku totonu ke tau fakakaukau ki he ngāue ʻa hotau ʻOtua, he ko e meʻa ʻoku fai ko ē ʻe he tangata ko eni ʻe ʻĒsafe. Ka ʻoku ou manatu ki he ʻElohimi pea u toʻe. Ka ʻoku ou fakalaulauloto pea pongia hoku laumālie. Ko ʻene fakalaulauloto, ko ʻene manatu ko ʻene toʻe ki he ʻElohimi koeʻuhi he ʻoku ne ongoʻi e taʻefeʻunga ʻene moʻui. Pongia hono laumālie, ʻoku ne ʻilo ʻene taʻefeʻunga ke tuʻu ʻo fai e kole ko eni. Ka ʻoku ne pehē, ʻoku ke puke hoku laumata, kuo mafatukituki ʻo ʻikai te u malea. Kuo u fakamanatu ki he ngaahi ʻaho fuoloa, ki he ngaahi taʻu ʻo e ngaahi kuonga. ʻA ia ko ʻetau lotu, tau fakamanatu e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua kuo fai ki heʻetau moʻui kuo hili. He ʻoku ou ʻuhinga pē, ʻoku lava lea atu he ʻaho ni ko e siʻi pukepuke ʻe he ʻOtua ʻeku moʻui, tatau pē mo koe, ʻoku ke lava fanongo mai, talamai ʻe ʻEkisoto vahe 4, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻai ke tuli, ʻai ke tau kui. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ke lava mamata mai ki he polokalama ko eni, fanongo pea ke lava fakakaukau, ʻoku mahino kiate koe e ngaahi meʻa ko eni, ʻoatu ai mo e fiefia kiate koe hono malangaʻi e folofola hotau ʻOtua. Koeʻuhi, ko e ʻOtua ʻoku talamai ʻoku ne hanga ʻo pukepuke kitautolu, ko ʻetau fakamanatu ʻene ngaahi ngāue ʻoku fai kiate kitautolu he ngaahi ʻaho fuoloa. Ngaahi ʻaho fuoloa, ʻa eni ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, ʻa e ngāue hotau ʻOtua. Moʻoni foki naʻe ʻi ai e taimi naʻa ku tātālaʻa ai pea u pehē, ko fē ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne toe fai ʻene ngaahi mana mo ʻene ngaahi ngāue ko ia naʻe fai ko ē kuonga ʻo Mōsese, kuonga ʻo Sīsū Kalaisi. Ko fē ʻa e ngaahi ngāue mana ko ia? ʻOku kei fai pē he ʻaho ni. Ko e liliu moʻui ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻiate koe mo au. ʻEne hanga ʻo liliu ʻeku moʻui. ʻEne hanga ʻo liliu hoʻo moʻui. Ko e fuʻu ivi ia, ko e mana fakaofo taha ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi hotau ngaahi kuonga. Kae kehe, ʻoua naʻa tau fiu he fai ʻo e lotu. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻi Luke vahe 18, ke tau lotu fai maʻu pē. He kapau, ko Luke vahe 11 leva ʻoku talamai kiate kitautolu, kapau ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e ngaahi tamai ko e kakai kovi, ke foaki meʻa lelei ki heʻetau fānau, Huanoa ʻetau Tamai Hēvani, ne fakaʻamu ke foaki meʻa lelei kiate kitautolu. ʻOku kau e ʻOtua mo kitautolu ʻoku tau mateakiʻi ʻene folofola he ʻaho ni, neongo ʻetau ngali tokosiʻi mo vaivai. Ko hono ua, ʻe ngata pē ʻetau lotu fai maʻu pē, ka tau nofo maʻu pē ʻi heʻene folofola. Nofo maʻu pē ʻi heʻene folofola, nofo lau atu, Saame 77 veesi 6 ki he 12, naʻa ku pehē, kau manatua ʻeku faʻahiva, kau talanoa mo hoku loto. Ka naʻe hanga hoku laumālie ʻo fai e ngaahi ʻeke. ʻE taʻengata koā hoto liʻaki ʻe ʻAtonai, ʻo ʻikai te ne toe hāngai fofonga mai? Kuo ʻosi ʻene ʻofa ʻo taʻengata, kuo tuku ʻa e fai ʻene talaʻofa ki he ngaahi toʻu tangata, kuo ngalo ʻia ʻEla ʻa e angalelei, pea kuo ne tāpuni ʻe heʻene ʻita ʻa e fai meesi, peá u pehē, ko hoku mahaki ia foki, ʻa e lau kuo liliu ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻElioni. Kau fakamatala e ngaahi ngāue ʻa ia, he ʻoku ou fie fakamanatu hoʻo fai mana talu mei muʻa, pea u fakakaukau ki hoʻo fai kotoa pē, ʻo fakalaulauloto ki hoʻo ngaahi ngāue. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, ʻikai ngata pē ʻetau lotu, ka tau nofo maʻu pē ʻi he folofola. Neongo ʻoku afe ʻa e ngaahi toʻu tangata he meʻa, pea ʻoku ou lea maʻu pē au ia kiate kimoutolu siʻi kau fefine ʻoku mou malanga he siasi, mou toutou fakafoki. Pea ʻai ha ʻufiʻufi homou ʻulu. Fanongo pē ki he talamai ʻe he kau faifekau tokua ko e meʻa ia, ko ia ko e meʻa pē naʻe tala ki Kolinitō. Mou ʻofa mai ʻo lau homou Tohi Tapu, kau faifekau. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke mou lau moutolu e Tohi Tapu ke ʻosi. ʻOku mou lele pē moutolu he kiʻi folofola pē ko e Sāpate ʻo fai ai pē pea ko e kiʻi meʻa pē ʻoku mou nofo ai, ʻoku ʻalu pē homou Tohi Tapu ke lahi pehē. Pea ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ʻe moutolu ʻa e ʻOtua ʻoku mou tuʻu hake ke malangaʻi he taimi mo e taimi. Pole kiate kimoutolu, lau e vahe 4 he ʻaho kotoa pē Tohi Tapu ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. Ka lau e ngaahi meʻa ko eni, 1 Kolinitō vahe 14, 1 Kolinitō vahe 11, 1 Tīmote vahe 2. Ko e ngaahi folofola ia ʻoku ʻomai ke fakahinohino ki he ngaahi meʻa ʻoku afe mei he siasi he ʻaho ni. Loma vahe 1 veesi 2, ko e ʻasi e talanoa ko ē ki he fakasōtoma, ko e ola ia ʻo e fakaʻotuamate ʻo e tauhi ʻaitoli. ʻA ia ko hono moʻoni ia. He ʻikai ke lava ke tau kei pehē, tau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha ʻi he ʻaho ni. He talamai ʻe Paula ʻi Loma, ko e fakasōtoma, ko e ola ia ʻo e tauhi ʻaitoli, ʻetau fakafetongi ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua ʻaki ʻa e langilangi pē ʻo e tangata. Sio? Tau hanga tautolu ʻo ʻomai fiemaʻu ʻa e tangata ke muʻomuʻa hake ia he finangalo ʻo hotau ʻOtua. Meʻa ʻoku tau tali ai ʻa e ngaahi meʻa, ngaahi ʻulungaanga taʻefakaʻotua ko ē. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu, ko e pole pē ʻoku fai kiate kimoutolu. Nofo maʻu he Tohi Tapu. Pau ko koe tokotaha pē ʻoku ʻai hoʻo ʻufiʻufi ho ʻulu, pea ke ʻalu ki he lotu, pea ke ʻalu ki he lotu Uēsiliana, pea ke ʻalu ki he kimoutolu ko ē he Siasi Tonga, ʻai homou tatā. Ko hono ʻuhinga hono ʻai, koeʻuhi he ʻoku tau fakalangilangiʻi ai ʻa Kalaisi, ko e anga ia e fakalangilangi, fakalangilangi e kau tangata ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ʻai ha tatā honau ʻulu. Fakalangilangi e kau fefine, nau ʻai ʻenautolu e tatā honau ʻulu, pe ko e ʻufiʻufi honau ʻulu. Tau ō leva ki he lotu, ko e siasi ʻo e ʻOtua, tau fakahā, ko e siasi ʻo e ʻOtua ke langilangiʻia pē ai ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Kae kehe, ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ke tau nofo pē tautolu he folofola he ʻaho ni, pehē ʻe Tama, pehē ʻe ʻĒsafe, ʻoku ou manatu ʻeku faʻahiva. Ko e taimi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha foʻi himi ke ʻo hivehiva he ʻaho, pe ko e poʻuli, ʻoku ou manatuʻi, ko au ʻoku ou manatuʻi e ngaahi himi, e ngaahi hiva. Ka naʻe hanga hoku laumālie ʻo fai e ngaahi ʻeke. Sio, neongo hono ʻomai ʻe he ʻOtua, fakamanatu mai e ngaahi meʻa ko eni, he ʻai ko e ngaahi hiva ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku ʻomai kiate kitautolu he folofola ke tau hiva ʻaki. Ngaahi saame, hiva mo tā ki he ʻOtua ʻi hotau loto ke mālie. Pea ʻoku ʻeke leva ʻe ia ia he ʻoku ne fakakaukau naʻa kuo liʻaki koā ʻe ʻElohimi ʻa hono kakai. Liʻaki ʻo taʻengata. Heʻikai toe hāngai fofonga mai ia koā. Kuo ʻosi koā ʻene ʻofa ʻaʻana. Kuo tuku koā ʻene talaʻofa ki he ngaahi toʻu tangata. Kuo ngalo koā ʻia ʻEla ia ʻa e angalelei. Kuo ne tāpuni koā ʻi heʻene ʻita ʻene fai meesi. ʻA ia ʻoku ne ʻeke, ʻa ia ʻoku ne ongoʻi ʻoku hangē kiate ia ia ʻoku tuʻuloa ʻa e kau taʻelotu mo e fakaʻotuamate ʻi he lotolotonga ʻo e siasi. Manatuʻi foki ko e talanoa foki ko eni, ko e vīsone eni ʻo e fakaʻauha ko ē temipale. Fai hisitōlia ai. Ko e vīsone eni hono fakaʻauha ko ē temipale ko ē ʻe Nepukanesa. Manatuʻi ko e kau tangata lotu ia. ʻA ia, ikuna ʻe Nepukanesa e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ikuna e ʻotua ia ʻo Nepukanesa ʻa Peli mo hai fua hono ngaahi ʻotua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e talanoa pehē ʻa e tangata ko eni. Kuo liʻaki koā, kuo ʻikai koā toe fai ʻe ʻAtonai ʻene hāngai fofonga ʻofa. Kuo tuku koā ʻene talaʻofa naʻe fai kia Tēvita, talaʻofa naʻe fai kia ʻĒpalahame, kuo ʻikai koā te ne toe manatuʻi ʻe ia ʻene angalelei, kuo ne tāpuni koā ʻene fai meesi ʻi heʻene ʻita. Pea ne toki pehē leva veesi 10, ko hoku mahaki ia foki ʻa e lau, kuo liliu e toʻomataʻu ʻo ʻElioni. Ka ʻoku fakamatala e ngaahi ngāue ʻa ia. Te tau ʻilo mei fē ʻa e ngaahi ngāue ʻa ia, ʻa Sihova? Te tau ʻilo mei he Tohi Tapu. ʻEne ngaahi ngāue, ʻene fakatupu kitautolu, ʻene ngaohi ʻa e ngaahi langi ʻi heʻene poto, ʻene folahi e fonua he funga tahi. Sio ko e ngaahi meʻa ia. ʻEne hanga ʻo ngaohi e ngaahi maama lalahi, ko ia tokotaha pē ʻoku fai meʻa fakaofo he maama ko eni. Tau ʻOtua moʻui. ʻOku ʻikai ko ha toe ʻotua kehe ia. Ko hotau ʻOtua moʻui pē ʻoku ne fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. He kau fakamatala e ngaahi ngāue ko ia. He ʻoku ou fie fakamanatu hoʻo fai mana talu mei muʻa. ʻA ia, te ne fakamanatu fēfē ʻa e fai mana ʻa Sihova? ʻI heʻene lau e Tohi Tapu. Meʻa ʻoku tala ko ē ʻe Pita, ʻi he 2 Pita vahe 1, talaange ki he siʻi kāingalotu ko ē naʻe tohi ki ai, ko e kakai mafola holo e ngaahi feituʻu ko ē ʻo ʻIulope he ʻaho ni, Pitinia mo fē fua, Ponito, ka ko ʻene lau, ne pehē, ʻoku ou tohi atu ke fakamanatu pē kiate kimoutolu. Vave ʻaupito pē hoku taimi ʻalu, ʻa ia ʻoku ne ʻilo ʻoku tuʻunuku mai e mate, kuo tangataʻeiki ʻa Pita he taimi ko ē naʻe fai ai e tohi ʻo 2 Pita, ka ko ʻene fakamanatu kiate kinautolu e ngaahi, pea ne fakamanatu leva kiate kinautolu, mou manatuʻi, ko e meʻa ko eni ʻoku mau lea atu ʻaki, naʻe ʻikai ko ha fananga pē naʻa mau faʻu. ʻA e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke tau tui pīkitai ki he ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu. Talamai pē kau tama ko ē naʻa nau sio tonu. Ko e fakamoʻoni sio tonu eni ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe fehālaaki. Tohi Tapu neongo tala holo ʻe he kau Māmonga ʻo pehē, tokua naʻe mole e ʻuluaki tatau ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki tatau pē eni ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu. ʻE ʻalu ki he Tohi Tapu Kalisi. Ko e Tohi Tapu, ko e ʻuluaki tatau ia ko ē ʻo e Tohi Tapu Fuakava Foʻou. ʻAlu ki he Tohi Tapu faka-Hepelū. ʻOku lahi pē ngaahi tatau ko ē ʻo lau ai. Ko e ʻuluaki tatau ʻoku liliu mei ai ʻetau Tohi Tapu faka-Tonga, pea mau fai mo mautolu e ngāue ke toe liliu e Tohi Tapu ke feʻunga mo e kuonga ko eni ʻo onopooni. Fai pē mo ia ʻo makatuʻunga ʻi he ongo lea, ongo toʻa lea, ko e lea pē naʻe hiki tohi ʻaki ʻa e Tohi Tapu. Nofo maʻu e Tohi Tapu, fakamanatu ai ʻa e ngaahi fai mana ʻa Sihova talu mei muʻa. Mau lau mai eni ki he tohi ʻEseta. ʻA ia foki e tohi ʻEseta, ko e ngāueʻaki pē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e hingoa ʻo e ʻOtua ha meʻa ʻi he tohi ʻEseta. Ka ʻoku ngāueʻaki pē ko e talanoa ʻo ʻEseta ko hono fakahaofi ʻe he ʻOtua hono kakai ʻIsileli, e kakai Siu. Ko hono fakahaofi mei honau ngaahi fili naʻe tuʻutuʻuni fakapuleʻanga ia he kuonga ʻo Pēsia, ʻe he palēmia ko Hāmani, ke fakaʻauha e kau Siu kotoa pē, feituʻu kotoa pē ʻo māmani. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo liliu ia ko e meʻa ʻene ngāueʻaki ʻa ʻEseta, ka ko e meʻa ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa pē ko ē ʻo e ʻaho ke fai ai ʻene mana fakahaofi ko hono fakahaofi hono kakai. Sio, naʻa mo e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho ni. Ngāue pē ʻe he ʻOtua ia ai ke fai hotau fakahinohino. ʻA ia ʻoku taau mo kitautolu ai ko ē ʻa e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngāue pē ʻa e ʻOtua ia kiate kitautolu, ke tau manatu, fakamanatu ʻene fai mana. Lau hoʻo Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Kau faifekau, kau malanga. ʻOua te ke toki lau pē ko e teu hoʻo malanga. Ko e sio ki ai, kapau ko hoʻo meʻa ʻaʻau ia ko e lau pē ʻo e teu malanga, tapu ko hoʻo lau ʻe koe meʻa ke ke moʻui ai. Tapu ko hoʻo lau ʻe koe Tohi Tapu ke ke ʻilo ki he ʻOtua. Ko e lau pē ko e meʻa ke ke ʻalu ʻo fakahāhā ʻaki e kakai, ke poto hono fakamatala e Tohi Tapu, ke fanongo ki he foʻi meʻa ʻa hai mo hai, hono hanga ʻo fakamatala ʻaki e Tohi Tapu. Lau ke ke maheni mo e ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana e folofola, mo e ʻOtua ko e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē ko ē naʻa ne fekau mai hono ʻAlo ke ne ʻai toto mo kakano, koeʻuhi ka lava ke fakamolemoleʻi kitautolu ke fai hotau hū. Pea ko e poini hono tolu ia. Ko e meʻa hono tolu ke tau fai he kuonga ko eni kuo hū mai e ngaahi akonaki hala, ngaahi akonaki taʻehoa mo e folofola ki he Tohi Tapu ke takihēʻi ʻa e siasi mo hono kakai. ʻE ngata pē ʻetau lotu fai maʻu pē, ʻe ngata pē ʻetau nofo maʻu he folofola, ka tau sio ki he fuʻu ivi ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻi hotau huhuʻi, he ko e ivi ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tui. ʻA ia ko e Saame 77 ia, veesi 13 ki he 20. Tau sio ki he fuʻu ivi fai fakamoʻui ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tui. Veesi 13 ki he 20. Ko ho hala, ʻElohimi, ʻoku fou ʻi māʻoniʻoni. Ko hai ha ʻotua ʻoku lahi tatau mo ʻElohimi? Ko koe ʻa e ʻOtua fai meʻa lalahi. Kuo ke fakahā ho ivi ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Kuo ke huhuʻi ho kakai ʻaki ho nima, ʻa haʻa Sēkope mo Siosifa. Sila. Naʻe sio atu ʻa e fuʻu vai, ʻElohimi, naʻe sio atu ʻa e fuʻu vai ʻo fifiho. Seuke, naʻe mātuʻaki ngaʻehu ʻa e ngaahi loloto, naʻe lingivai he ngaahi ʻao, ka ko e ʻatā naʻe tuku atu ha leʻo, ko e ngaahi ngahau foki naʻe puna holo, Naʻe ʻi he ʻahiohio ʻa e leʻo hoʻo mana, naʻe fakamana ʻa māmani ʻe he ngaahi ʻuhila, naʻe tete mo ngalulu ʻa e fonua, naʻe fou ʻi he vai ho hala. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki he fuʻu ivi ko ē ʻa e ʻOtua naʻe ngāue hono huhuʻi kitautolu ʻia Kalaisi. Manatuʻi ko e meʻa faingataʻa ʻaupito ʻene huhuʻi kitautolu he kau angahala. ʻE anga fēfē ʻene anga huhuʻi, ʻene anga fakatau kitautolu? Naʻe pau ke ʻalu hifo e ʻOtua taʻefaʻamate ia ʻo hoko ko e meʻa ke mate pē. ʻOku lau ko ē ʻetau himi. Pea naʻe hoko e ʻOtua taʻefaʻamate ko e meʻa ke mate pē, himi 623, himi ko ē ʻe vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua he ʻakau, 375, ʻo i au he tafe hifo ē ʻa e toto mahuʻinga fau, ko e taʻataʻa he ʻOtua, lilingi ke huhuʻi au. Naʻe tafe taʻataʻa he ʻOtua. Talamai kiate kitautolu ia ʻa Ngāue vahe 20 veesi 28, ʻe Paula, naʻa ne fakatau hono siasi ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. Ko e taʻataʻa he ʻOtua naʻe fai ko hotau huhuʻi. Ko e meʻa ʻoku tūkia ai, tūkia e kau Siu he meʻa ko eni. Koeʻuhi ko e fakakaukau ʻa e kau Siu ia, ko e pekia ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he ʻakau. Talamai ʻe Teutalōnome vahe 21 veesi 23, ko e pekia fakamalaʻia ia. ʻE anga fēfē hano fakamonūʻia kitautolu ʻe ha tangata naʻe mate he mateʻanga fakamalaʻia? ʻOku talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻia Kalētia vahe 3, ko hono ʻuhinga ʻene mate he mateʻanga fakamalaʻia, ke ne ʻave ʻetau malaʻia, kae lilingi mai hono Laumālie kiate kitautolu ke kamata hē ʻa e monūʻia, ʻa e monūʻia ko ē naʻe talaʻofa ki ai ʻa ʻEpalahame, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ʻo māmani. Pea ko e monūʻia ko ē ʻoku lilingi mai hono Laumālie ke ne fakatafoki kitautolu mei heʻetau ngaahi angakovi kotoa pē, mo ʻetau ngaahi maumau lao kotoa pē. ʻA ia, ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu ko hono Laumālie, ko e fakamonūʻia ē ko ē naʻe talaʻofa ki ai ʻa ʻEpalahame, ko ʻene hanga ʻo lilingi mai hono Laumālie ke fakatafoki kitautolu mei heʻetau ngaahi angakovi kotoa pē, mo ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Ko e meʻa pango foki ʻoku faingataʻa maʻu pē kiate kimautolu e kakai ko eni he siasi. Tautolu kau faifekau, faingataʻa taha, ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 23. Ne lau ko ē ʻene fakamalaʻiaʻi ko e kau faifekau ia ʻo e ʻaho ko ē mo e kau mataotao Tohi Tapu. Naʻe ui ko e kau Fālesi, mo e kau sikalaipe, pe ko e kau tangata ʻo e Tohi Tapu. Nautolu e kau mataotao, ko nautolu taʻetui taha he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻikai te u ofo he ʻaho ni. Tautolu pē ko eni ʻoku ako he toutai, toketā e Tohi Tapu, tau maʻu mimio e Tohi Tapu, koeʻuhi ke ne afeʻi e kakai mei he tui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua, ki he ʻOtua moʻui ko ē naʻa ne fakatau hono siasi ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. Sio, manatuʻi e fuʻu ivi ko ē, ko e fuʻu ivi ko ē, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, naʻa ne fakatoetuʻu ai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ko ē mei he pekia. Naʻe hiki fakataha ai kitautolu mei he mate ki he moʻui. Hiki ai kitautolu mei he fakatau ki mala ke tau fakatau ki monū. Hiki ai kitautolu mei he pule ʻa poʻuli ke tau hiki ki he puleʻanga hono ʻAlo ʻofaʻanga. Pea ʻi heʻetau tuʻu ai, talamai ʻe Paula ʻi he Kolose vahe 1, tau maʻu e fakamolemole, ʻa e huhuʻi ko e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. Kāinga, ko hono ʻuhinga hono fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke toe foki pē koe ʻo tali fakasōtoma mo e konā mo e feʻauaki, mo ke fai pē ko e lotu, ko e sio tāpuaki pē, ko e sio pē ki, ko e sio koloa pē. ʻIkai ke ʻuhinga hono fakamolemole kitautolu, ko hono ʻuhinga hono fakamolemole kitautolu, koeʻuhi ke kamu ai hotau kakano. Ke tuʻusi e ngaahi holi ʻa e kakano meia kitautolu. Ke tau ʻai ke mate e ngaahi holi hotau kakano, hotau ngaahi kupu ʻoku kei ʻi māmani. ʻA e feʻauaki, ʻai ke mate e feʻauaki. ʻA e manumanu, talamai ko e tauhi ʻaitoli tofu pē ia, ʻa e holi kovi, sio, ʻa e ʻita mo e lili, ʻa e loi, ko e kakai ia. Naʻa ku lea kinautolu e loi, hangē pē ia, hangē haʻanau kai pulu lole tapu mo houʻeiki. ʻOku nōmolo pē kiate kinautolu ia e lea ʻaki e loi. Pea ʻoku ʻalu e kakai ni ia, nau ko e lahi ko ē ʻenau loi. ʻOku ʻikai ke nau toe hanga ʻo manatuʻi ʻa e meʻa naʻa nau fai ko ē ʻoku moʻoni. ʻE nau toe fai foʻi kovi, pea nau toe fakamatala, naʻe ʻikai ke nau fai ʻenautolu. He ʻoku ngalo ia kiate kinautolu, ko e nofo pē ʻenau moʻui ʻanautolu he loi. ʻOku ʻikai ke nau toe manatuʻi ʻenautolu e ngaahi meʻa moʻoni ko ē naʻa nau fai. Ka ko e sio ki he ngāue ko e fakamatala he Saame 77 e ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻElohimi heʻene huhuʻi ko ē hono kakai mei ʻIsipite. Naʻe sio ki he fuʻu vai, ʻa ia ko ʻene anga vaeua e fuʻu vai. Naʻe ngaʻeho e loloto, naʻe lingi e vai ngaahi ʻao. ʻAtā naʻe tuku atu hono leʻo, naʻe fepunaʻaki ʻene ngaahi ngahau ʻo tāmateʻi e kau ʻIsipite. Naʻe ʻi he ʻahiohio e leʻo ʻene mana. Naʻe fou ʻi he vai e hala ʻo e ʻOtua. ʻA ia, so fou ʻi he vai e hala hotau ʻOtua. He ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha ia. ʻA ʻene hanga tataki hono kakai he fuʻu loto vai. Pea pau ko ia, tā ʻoku ne kei fai pē hono tataki hono kakai ʻi he ʻaho ni. He lotolotonga, tau nofo ʻi he uhouhonga e kuonga kuo hiki e siasi ia mei he folofola ʻa e ʻOtua, kuo filifili pē ʻe he siasi ia ʻa e ngaahi potu folofola ʻa e ʻOtua ke nau tui ki ai, kuo mimio ʻe he siasi ia folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻenau kei tui kinautolu ki heʻenau fakakaukau ʻoku nau tui pē ki ai, ka ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki ai, kuo liʻaki ʻe he siasi ia ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka ko e meʻa te tau fai, tau lotu pē ʻo ʻoua tau fiu. Tau nofo maʻu e folofola. Tau manatuʻi e fuʻu ivi ko ē ʻa ē naʻe huhuʻi ʻaki kitautolu, e fuʻu ivi ko ē naʻe fakatoetuʻu ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fuʻu ivi ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Pea tau nofo maʻu ai he ʻoku kei tataki pē ʻe he ʻOtua kitautolu, hono kakai. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Hoko muʻa e Saame 77 mo e fakalotolahi ko eni ʻoku ne ʻomai kiate kimautolu ʻoku mau nofo he ʻaho faingataʻa ko eni ʻo e siasi. Hū mai e ngaahi akonaki hala, mo e ngaahi akonaki loi, mo e ngaahi tohi loi, ke ne takihēʻi e kakai. Tuku muʻa ke mau lotu fai maʻu pē ʻo kole ʻemau ngaahi meʻa kiate koe. Mau nofo maʻu he folofola. Pea mau manatuʻi ʻoku kei ngāngāue pē hoʻo fuʻu ivi ko ē naʻe huhuʻi ʻaki kimautolu ʻiate kimautolu, ke fai homau fakamoʻui. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni, ʻi he fakafaingamālie e polokalama ni. Pea ʻoku ou fakamanatu atu ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, tānaki e kiʻi fānau, fai e lotu, lau e folofola pea mou fai e lotu, pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha he taʻu ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa, ke ke ʻilo ʻoku ke lotu ki he ʻOtua moʻui ko ia. ʻOku ʻikai te ke lotu ki he ʻaitoli ko ē kuo faʻu ʻaki ʻe he siasi ʻa ʻenau ngaahi konga ʻo e Tohi Tapu ʻoku nau tui ki ai, ka ʻoku ke lotu ki he ʻOtua moʻui ko ē ʻoku ʻaʻana e Tohi Tapu kātoa kuo fakamānavaʻi. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.